ketika angin kencang. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma fiha wa khaira ma ursilat bih wa a'udzubika min syarriha wa syarri ma fiha wa syarri ma ursilat bih. Ya Allah, sesungguhnya aku mohon kepadamu akan kebaikan angin tersebut dan kebaikan yang ada di dalam angin tersebut serta kebaikan yang dibawa oleh angin tersebut, dan aku berlindung kepadamu dari keburukan angin tersebut dan keburukan yang ada di dalam angin tersebut dan keburukan yang dibawa oleh angin tersebut.